Salam dan salam sejahtera kepada saudara dan saudara sekalian. Selamat tengah hari kepada semua. Hari ini kita memasuki hari ke-24 dalam 40 hari doa dan puasa kita. Oleh itu saya mendorong Anda supaya setia menggunakan kesempatan ini untuk berdoa. Sila kongsikan link ini kepada rakan-rakan kita supaya juga mereka sekurang-kurangnya menerima berkat dari doa-doa kita. Mari kita fokuskan masa ini kepada Tuhan dengan mengangkat puji-pujian kepadanya sebagai Tuhan dan penyelamat kita yang layak dipuji dan layak disembah. Amin, saudara sekalian. Haleluya, mari kita semua berikan kemuliaan bagi Tuhan Allah kita. Haleluya. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Mari kita nyanyikan bersama kebaikan Tuhan. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Haleluya, kemuliaan bagi Dia selama-lamanya. Haleluya. Berjalan bersamamu, tak akan ku gentar. Tangan-Mu menopangku, jalani kehidupan. Kau mengangkatku ke atas gunung batu, Kau beriku kemenangan. Kau kekuatanku, penopang hidupku, panji keselamatan.
Kau buktikan kasih setiamu, benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu kau besertaku. Yesus, jaminan hidupku. Bersama, berjalan bersamamu, tak akan ku gentar. Tanganmu menopangku, jalani kehidupan. Kau mengangkatku ke atas gunung batu, kau beriku kemenangan. Kau kekuatanku, penopang hidupku, panji keselamatan. Kau buktikan kasih setiamu, benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu kau besertaku. Yesus, jaminan hidupku. Kau kekuatanku, penopang hidupku, panji keselamatan. Kau buktikan kasih setiamu, benteng hidupku. Tak akan ku takut, sebab ku tahu kau besertaku. Yesus, jaminan hidupku. Yesus, jaminan hidupku. Yesus, jaminan hidupku. Haleluya, haleluya, termulia namamu Tuhan selama-lamanya. Haleluya. Saudara dan saudara sekalian, mari kita masuk dalam renungan firman Tuhan. Dan tema renungan firman Tuhan pada masa ini yaitu mengenal Tuhan berarti percaya kepada Dia. Rut pasal 4 ayat 11. Dan para tua-tua berkata, kamilah menjadi saksi, Tuhan kiranya membuat perempuan yang akan masuk ke rumahmu itu sama seperti Rahel dan Lia, yang keduanya telah membangunkan umat Israel. Saudara dan saudara sekalian, kisah Rut merupakan salah satu kisah yang istimewa di dalam Alkitab. Kisah ini bermula dengan kematian suami Naomi, Elimelek, dan kemudian kedua-dua orang anak lelakinya, Mahlon dan Chilion. Orang kesayangannya ini meninggalkan Naomi dengan dua orang menantu perempuannya, yaitu Rut dan Orpa. Keputusan Rut untuk tetap bersama ibu mertuanya dan mengikutinya kemanapun dia pergi sangat berbeza dengan keputusan Orpa untuk kembali kepada bangsa dan Tuhan-Tuhannya. Rut menyatakan bangsa Naomi sebagai bangsanya dan Tuhan mereka Tuhannya. Apa yang Rut ketahui tentang Tuhan adalah melalui Naomi, dan itu sudah cukup baginya. Dia memutuskan untuk sepenuhnya mempercayainya dan berkata kepada Naomi, beginilah kiranya Tuhan menghukum aku,
bahkan lebih lagi daripada itu, jikalau sesuatu apapun memisahkan aku dari engkau selain daripada maut. Rut pasal 1 ayat 17. Dan kita semua tahu bahwa cerita berakhir bagi Rut ketika dia mendapat hikmat Tuhan yang luar biasa dan akhirnya berkawin dengan Boaz. Rut yang pernah menjadi orang luar dan asing bagi Tuhan, bukan hanya menjadi bahagian dari Israel, tetapi juga merupakan keturunan Kristus. Sepanjang pandemik ini, kita telah mendengar kesaksian demi kesaksian tentang umat Tuhan yang menyatakan kebaikan dan kemurahan Tuhan yang luar biasa, yang sungguh pun dalam keadaan sukar ini, beberapa orang pernah mengalami kesembuhan karena Tuhan menyembuhkan penyakit yang serius. Tuhan memang melakukan pekerjaan yang luar biasa pada mereka yang mengenal Tuhan dan percaya kepada Tuhan Yesus. Firman Tuhan mengatakan dalam Nahum pasal 1 ayat 7, Tuhan itu baik. Ia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Ia mengenal orang-orang yang berlindung kepadanya. Oleh itu saudara sekalian, mari kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Orang yang mengenal Tuhan itu berarti percaya kepada Tuhan Yesus. Amin, saudara. Oleh itu mari kita siapkan hati kita dan marilah kita ambil waktu ini berdoa kepada beberapa perkara. Yang pertama, berdoa agar kita terus percaya kepada Dia dan bergantung kepada Dia untuk kesejahteraan orang yang kita kasihi, kesehatan kita, kerja kita, dan perniagaan kita. Marilah kita berdoa bersama-sama. Tuhan, Bapa kami yang baik, kami berdoa supaya kami diberi semangat dan kemampuan untuk merenungkan firman-Mu. Melalui renungan firman-Mu, kiranya kami meletakkan kesetiaan kami dengan firman-Mu dalam hidup ini. Oleh itu Tuhan, urapilah dan penuhilah kami dengan kemuliaan hadirat-Mu. Ya Tuhan, supaya kami mengambil bahagian dalam pelayanan, menunjukkan kasih-Mu, dan memberi kesejahteraan kepada orang lain melalui kesaksian hidup kami sehari-hari. Agar setiap orang yang ada di sekeliling kami menerima kasih, menerima berkat, dan menerima kesembuhan lewat daripada kedekatan kami dengan Tuhan. Oleh itu Tuhan, ajarilah kami supaya melalui Tuhan kami Yesus Kristus senantiasa bersyukur dan mengharapkan belas kasihan Tuhan, dan kiranya Engkau ditinggikan, dipermuliakan dalam hidup kami ya Tuhan. Terpujilah nama-Mu ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Yang kedua, menegakkan sistem penjagaan kesehatan nasional di hadapan Tuhan dan minta kepadanya untuk memberikan kebijaksanaan kepada pemerintah kita untuk menyelesaikan masalah dengan tuntutan yang sangat banyak yang disebabkan oleh wabak tersebut. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, kami berdoa kepada pihak kerajaan supaya diberi kebijaksanaan dalam menyelesaikan masalah yang banyak tuntutan yang disebabkan oleh wabak COVID-19 ini.
Kami berdoa supaya semua orang dalam negara kami dilindungi, dibungkusi dengan darah Tuhan kami Yesus Kristus. Supaya setiap tuntutan dapat ditunaikan, dapat diatasi lewat kebijaksanaan pemerintah kami. Oleh itu Tuhan, pada saat ini kami berdoa, kiranya setiap proses dalam pelaksanaan kerajaan kami, Tuhanlah yang memimpin, Tuhanlah yang menolong, agar semua rakyat terbela, agar semua rakyat terlindungi, agar semua rakyat didamai dan diberikan kesejahteraan. Oleh Tuhan, kami hanya mohon kepadamu, Engkaulah yang mampu memberi kami kesejahteraan dan kedamaian. Kiranya seluruh Malaysia didamaikan dengan Engkau, dan biarlah Engkau ditinggikan dan dimuliakan ya Tuhan. Berilah keamanan dan kesejahteraan kepada negara kami ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Yang ketiga, mari kita berdoa agar hak-hak orang asli dan orang-orang asal disokong oleh semua pihak, dan agar mereka memiliki akses yang bebas atas pemilikan dan penggunaan tanah nenek moyang mereka, dan menerima pempasan yang sewajarnya atas kehilangan tanah. Marilah kita berdoa. Tuhan, kami mau berdoa kepada suku atau orang-orang asli dan orang-orang asal, agar hak-hak mereka disokong oleh semua pihak dan bebas atas pemilikan dan penggunaan tanah nenek moyang mereka, dan mereka diberi hak menerima pempasan yang sewajarnya atas kehilangan tanah mereka. Oleh Tuhan kami berdoa, kiranya pihak yang berwajib dapat melihat keadaan ini dan dapat menolong orang-orang asli dan orang-orang asal ini, agar mereka dapat menjalani hidup mereka dengan tanpa tekanan, melainkan disokong, dan melainkan mereka dibela, dan agar mereka dapat maju dan melangkah seperti suku-suku yang lain di Malaysia. Tuhan, kami berdoa kepada orang-orang asli dan orang-orang asal ini, supaya mereka membuka hati dan menerima Engkau sebagai Tuhan dan penyelamat mereka. Kami berdoa supaya orang asli dan orang asal ini rela melayani Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan penyelamat mereka. Dan kami berdoa Tuhan, agar Tuhan menjadi Tuhan bagi mereka, supaya di dalamnya mereka dapat mengetahui bahwa hidup kekal, hidup yang tidak berkesusahan, hidup yang punya damai hanya ada di dalam Tuhan Yesus. Kami menyerahkan orang asal dan orang asli ini kepada Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Yang keempat, marilah kita berdoa untuk semua kerja misi di dalam diocese dan di provinsi kita, agar kerajaan Tuhan terus diberitakan di Indonesia, Thailand, Kamboja, Vietnam, Nepal, dan Laos. Marilah kita berdoa. Tuhan, kami mau berdoa untuk pelayanan misi diocese dan provinsi kami, agar kerajaan Tuhan terus diberitakan di Indonesia, di Thailand, Kamboja, Vietnam, Nepal, dan Laos. Kiranya Engkau memanggil ramai orang bekerja di ladang Tuhan yang sedang menguning ini. Panggillah kaum lelaki, kaum perempuan, pemuda-pemudi, mengambil bahagian
dalam pemberitaan firman-Mu, ya Tuhan. Kiranya Tuhan membuka pintu penginjilan di setiap negara di sekitar Asia Tenggara ini, bahkan di seluruh dunia. Biarlah kemuliaan-Mu memenuhi bumi ini, dan biarlah Injil Tuhan terus tersebar luas, dan ramai orang yang menerima Yesus sebagai Tuhan dan Penyelamat. Dan kiranya Engkau menyelamatkan bumi ini, bangsa-bangsa ini di dalam tangan-Mu, ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami berdoa di dalam nama Tuhan Yesus, Penyelamat kami yang hidup. Kami sudah berdoa. Amin. Yang kelima, marilah kita berdoa untuk pelayanan kita di paroki Saint Andrew ini. Kiranya Tuhan menggunakan setiap pelayanan semua jemaat Tuhan, memberi kekuatan dan keteguhan iman. Sungguh pun dalam kesukaran, kiranya Tuhan menggunakan kesukaran ini sebagai jembatan pemberitaan firman Tuhan yang berkesan melalui pelayanan-pelayanan cara baharu. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, kami mengangkat semua anggota jemaat kami di paroki Saint Andrew dan persembahkan kepadamu supaya Tuhan memakai kami untuk menyampaikan firman Tuhan di sekitar kami. Dalam kesukaran ini, ya Tuhan, kiranya menjadi jembatan dan bahan bagi kami menyalurkan berita Injil dalam apa bentuk sekalipun. Dan kiranya dalam kesukaran ini, firman Tuhan sampai kepada setiap orang di sekeliling kami, dan Engkaulah yang dipermuliakan Tuhan. Kiranya ramai orang mengenal Yesus Kristus melalui kesaksian hidup kami dan pemberitaan firman-Mu. Biarlah segala yang mereka lihat, mereka melihat Kristus. Oleh itu Tuhan, kesempatan ini kami berdoa supaya semuanya dalam perlindungan Tuhan, mulai dari kanak-kanak, muda-mudi dan orang dewasa, tetap sehat baik jasmani dan rohani. Kami berdoa supaya setiap anggota kami tetap kuat berpegang dalam iman kepada Yesus Kristus. Mereka tetap mengalami kemuliaan hadirat-Mu walaupun beribadah di rumah masing-masing. Kami berdoa, Tuhan tolong berilah penghiburan, berilah damai sejahtera, dan berkatilah semua jemaat kami dalam apapun tugasan, apapun pekerjaan, apapun yang mereka lakukan. Dan Engkaulah ditinggikan, Engkau dimuliakan, ya Tuhan. Oleh itu Tuhan, kami mohon kuasa Roh Kudus-Mu, kiranya Roh Kudus memenuhi setiap hati, setiap jiwa jemaat-Mu, agar berkobar-kobar memberitakan firman Tuhan dalam masa-masa yang sukar ini. Dan nama Tuhan ditinggikan, kemuliaan Tuhan turun di buluran ini, dan kami menyaksikan bahwa Engkaulah Tuhan, Engkaulah penyelamat kami. Terpujilah nama-Mu, ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Basuh aku di dalam darah-Mu, anak domba. Jamah bibir, luruskan hatiku dengan Roh-Mu. Ku rindu kemuliaan Tuhan melebihi segala harta. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Lebih dari segalanya, ku ingin Kau Tuhan
emas, perak, dan permata, tiada bandingnya. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Basuh aku di dalam darah-Mu, Anak Domba. Jamah bibir, luruskan hatiku dengan Roh-Mu. Ku rindu kemuliaan Tuhan lebih dari segala harta. Jadikan ku hamba berkenan kepadamu. Lebih dari segalanya, ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata, tiada artinya. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Lebih dari segalanya, ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata, tiada artinya. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Lebih dari segalanya, ku ingin Kau Tuhan. Emas, perak, dan permata, tiada artinya. Ku ingin lebih dekat, bersekutu denganmu. Jadikan ku hamba setia kepadamu.
Jadikan ku hamba setia kepadamu. Jadikan ku hamba setia kepadamu. Marilah kita berdoa seperti yang diajarkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita menerima berkat daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, meliharakan hati dan jiwa kamu dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang maha berkuasa, Bapa, Anak, dan Roh Al-Kudus, berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu, sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan dalam nama Kristus. Amin.